Khwasimye nabi Yasini Matende alikhengwise mu district ye Bududa isi balekelwa atwela ni basali ukhwama khubukhalera primary school mugombola ye Bukalasi mu district ye Bududa yo bamileyo basimile government khulwenengekharengekha yesi yabiriremo khubatabusakho shibina bishakha biza khubanga birambisiwa ni balekelwa iweneyo khusinzira khubasali atwela ni balekelwa basubira bali bibina bishakha bino biza khubanga byetakho insoma khushukha khulilekelo lino. Andrew Nakhaboya niyo kasakhile Bududa. Basali bekhulilekelo lye Bukharera lilinyolikhana mugombololo ye Bukalasi mu district ye Bududa babele nga basima nabi gavumenti lwanyuma lwe khubombekhela shishombekhe she permanent she bibina bitari weneyo. Lilekelo lino lyetandikha mu myakha 9 che asiwo nalundi khukhwama isi lyetandikhila silyafunisakakho abe shishombekhe shositsana she permanent ta. Khwakananile mutwela khubasali bekhulilekelo lyenelyo umanyikhanilekho mumasina ka John Wateya ubele nga akhubolelakho bibiyamba khulilekelo lyene litwela. Simba lisomelo nenga khwasimba fositsana babandu be muarea muno Bukharera apa village khulwe lisomelo lyesi khofunile bakhombeshakho lisomelo bibina bitaru ni ofisi khwasima nabi lwekhuba abe lisomelo lyamenye nabi nga lyombekhamo lisomelo lye permanent liryo tawe lyarera ni butoro basali lukana khola khuba ni babana khusomelo batsekakho mubasomelo kakandi. Niyo Oteya erosele wakhulekela ari basali banatandikha khukobosaka babana lwanyuma lwe khukhombekha shishombekhe shino. Nibona ari ngabombeshele bari kane shikhuwe kamani nabi basali bakobosa babana khusomelo babakhonga abena babetsa kamatayi isomelo likobole khumutindo babana basome batse angaki nga bisinza ibindi nabili. Niye David Muwoya wekhola nga niye ulolelela kamasomelo mu district ye Bududa abele nga ang'ang'asa lwe bibyombekhe abe bikhali bilayi ta khulilekelo lye Bukharera. Lisomelo lino abe mbuka ya birengali nga silili ni bibina bilayi ta ne khuli basangafu nabi gavumenti ye Bududa ni yakari yaye khuyeta khuli ni bibina bitaru bibyawele byangali banga byakhu tongoliwa ta ari basali besi be mu community basangalile nabi khubona nga bibina bino biliyo. Eloselekho wakhupilisa basali khubona bari bakana lilekelo lyawe nalundi bayile babana khulilekelo lyenelyo. Ari bapila kumulanga nga byawele ne byabele commissioned barele babana basomele mulisomelo lino bona khunyowa lisomelo lino lyayeta babana banji bababamo balala barambe bulafiyo balala babene berambisa ari bona bibina nga bibili bilayi biri khuyileyo babana befe. Nalundi isi khukanikhila ano chimilimo che khukhombekha chino chabanga chiwa balindilila busa tsideski khura mushibina ni khung'ang'asa shishombekhe shino babana batandikhe khusoma. Esi nomela ano indi mumulukha kwe Bukharera mugombololo ye Bukalasi mu district ye Bududa nalundi ndi khulilekelo lye Bukharera lyesi babana basomelakho lilange Bukharera Primary School. Esi nomela ano babekhali mugombololo yene ye Bukalasi ino bali basangafu nabi lwanyuma lwa gavumenti khukhwameyo yabange bombekhela bibina bitaru isi babana bali khutsa khusomela. Babekhali bano baloma bari abe babana basomela mu bibina bye liloba nalundi bafuna biyandalafu bye tsinyende nadala nga bekhale mufukhulu. Arisi basimira gavumenti nalundi bachikhupilisa bari khali kholile shitwela shene mu malekelo kene kakandi kakakana buyeti nga abe lilekelo lye Bukharera lino. Khuletele faine ye bwamanyanga Senahaboya Andrew ane Bududa.